Hello guys, tunin jong thusim khat ana ngaikhom kit u hitin. Tunia thusim in ngaikhom kit diu ahile, hell. Insunga hi mi chagin, mi vahle gin kaja ji e, kakicha e, ti thilha thusim ana ngaikhom kit u hitin. Hijeh chun apatna pat achaichan in ngaisuh dingin kahin tem uve. Tun eihon jong thildang seilouva chun a story langa lut pan tau hite. Thangboi anu le apa hin achennau khosung chu neh le chah lang hihen, insunga kivah dan, kipoh dan ahahsat jeh chun Chehlin khosung thinglhang gam ahin ana kichonlutpi tan ahi. Hitichun Thangboi hin sopi pasal khat anei ahin, asopipa hitoh chapang ahi nalai lhon jeh chun kichep hi athanom lheh jing lhonin, hitichun achennau khosunga a in ning lang uva chun vadung neo khat hi aumin ahi. Thangboi le asopipa jong anu le apa in niseh a na atoh lhon ahijeh chun in angah lhon jeh in, khosunga kichepna ding le loi le pai anei lhon lou lai jeh chun Thangboi le asopipa jong in a chun achangseh lhonin aumkhom lhon jeh in ahile, nikhat hi Thangboi asopipan jong, Heo, in a ikichep jina ho hi kakhop lheh jingte, ahiloule i in ning lang uva vadunga khu iga kichep ding ham, vadunga khu ai iga mat ding ham, tin adong tan ahile, a upa Thangboi in jong, Henge boi, nisah sah toh ahile vadung khun kichem hitin, kisilna hite, atin ahile, anaopan jong, Henge he o, hung o hiche hite, atin vadung langa chun akumsuh lhonin, vadung alhun lhon a chun amanin jong vadung ho a chun ai akhoh lhonin, likong asim lhonin, likong ho a chun ai ho chu alha lhonin ahile, anaopa jong atha anom lheh jengin, hichun a un jong, Boi, hung o kisil ta hite, nilhah lang jong ahitan, henu le hepa ahung lhun kah in, in in che hitin, bu le me hun na hite, atin ahile, anaopan jong, Heo, jing le kichem kit na hite, atin in langa chun ache lhon tan ahi. In alhun lhon a chun amanin jong bu le me ahon lhonin, anu le apa ahung lhun lhon ding chu angah lhon tan ahi. Akhat langa nilhah langa hin anu le apa jong khojin lhah chipchip in ahung lhung lhonin ahile, anu le apan jong, Boi, tuni nakichep lhon chu nachol lhon ham, tin adongin ahile, anaopan jong, Henge henu, ka u toh vadunga kakichep lhon le kachol val le, atin. Hichun anu le apan jong, Bu nedoh u hitin, jan chu matah in kichol lhon o, nalel lhon ding ahin, nakichepna lhon a nachol val lhon ding ahi, atin. Hichun Thangboi le asopipa jong jan imu dinga chun lupna lang ajon lhon tan ahi. Lupna alhun lhon a chun imu lha louva chun lupna chungin akichem khom lhonin, akidaito lhonin, akidai khopset lhon phat na chun a imu lha lhon tan ahi. Hitichun jan sot nung langa hin Thangboi asopipa gigin jong ajin suh jeh chun alupna a kona chun ahung thoudoh in, polanga chun tha dinga che ding ati laitah ahin, insunga kona chun mi khat ol ol a acha le gin, avah gin chu ahin jan. Hichun aman jong anu le apa khat penpen a imu lou lai ahisah jeh chun, Henu, hepa, tin akouvin ahile, insunga kona mi chak le gin, mi poh gin ajahna a kona chun donbutna lah amu tapon. Gigin jong alungdon doh. Hitia aum pet dah a chun insunga kona thil gin ajah chu athip chet tan ahile, aman jong anu le apa hi jun tha dinga ache a, insunga alelut kit langa akiang kholhah gin hi ajah hinte atin, jun tha dinga ache ding chu akichat lheh vanga chun, anu le apa ham, inchunga kona achale gin ajahna a kona chun, akichatna chu themkhat khat a-ol dom in ahi. Gigin jong ol ol a chun, polanga chun apot in, polang aphah phah a chun, polanga chun jun chu aga than ahile, jun athah toh kitoh chet tah ahin, inkot kotpi kihongsa a kikoi chu aga kinunghei a aga vet kit le, inkotpi laitah a chun mi khat vomlet lutna adin a, ama umna langsa ahin vet chu, lhavah a kona chun amun, aman jong atahsa put dan le alim le mel aput dan chu koi ahi la ahepon. Anu le apa ahisah jeh chun, "Henu, hepa," tin akou kit tan ahile, kotkha a dingpa chun ama la adonbut kit pon. Hichun Gigin in jong a upa ahisah jeh chun, "He o," ati kit in ahile, a upan jong Gigin chu adonbut kit tapon. Hiche phat na in Gigin jong kicha tah le tija tah a chun ajun thah chu athachai in, inchunga lelut kit ding ati a, aga kinunghei le, akinunghei toh kitoh chet na chun, inkot chu ana kibon tup chet in, kotna a dingpa jong aumna a chun ana um tapon ahi. Hichun Gigin in jong, "Iti ahile, kahung doh a chun le kot kakhah pon," ahile, kotna a dingpa beh chu aumna muna um ding ahin, iti ahile umlou ham tin alungdon tah. Anu le apa ahisah le la, anu le apa in jun thah a che chu ahet tei ding ahin, hou la ahou kit lou jeh chun Gigin in jong, iti kot chu achamcham a akibon kit ahidem tin alungdon tah, akichat tah. Ol ol a chun inchung langa lelut kit ding ati laitah ahin, anung langa kona chun mi khat in ahin jui tabang a chun ahen. Hichun aman jong kinunghei a vet ding atin ahile, hiche pettah a chun anung langa kona mi khat pohte thu a alhai a, vadung langa alhai lhah paipai chu agit chu ajan, ama jong gangchel a chun akinunghei in, vadung lang chu aga ven ahile, vadung lang avet toh kitoh chet chun koima la amu kit pon, ama jong inchunga lelut ding ati laitah chun aga kinunghei kit in ahile, kot chu kihongsah in ana um kit tan ahi. Gigin jong akichat val jeh chun insunga chun alhai lut in, kot chu akam tup chet in, lupna langa chun alelut tan ahi. Lupna aphah a chun aman jong a u chu aven ahile, a u chu nomtah a imut chu amu mu a chun aman jong, "Ka u la apotdoh pon," ahile, tol langa mi lhai git, inkot a mi kamu chu koi hidem tin, anu le apa aginmo jeh chun alupna a kona chun athoudoh kit in, anu le apa room langa chun ol ol a chun ache in ahile, room agei gei chun anu le apa a room sunga chun ana um kit in ahi. Hiche phat na chun ama jong anu le apa a room a kona chun akinungle in, a u toh a room langa chun alelut kit tan ahi. Room sung asung lhah a chun lupna a in akijam lhan, pon akikhu khum in, jun thah a ache a, athilmu ho chu agel in ahile, akilah cha kit in, aman jong imu theilouva aum pettah ahin, a room sung lhona window chu ol ol a ahung kihon kit chu Gigin in ahin chan ahile, akichat toh, a u chu ol ol a chun akhut na chun akheu toh athon, aloh tan ahile, a u chu a imut chu anopsah lheh jengin, aman akaithouna a, akhut na kona chun kho kiti ahe tapon, aman jong a u in kho ahet lou phat na chun a u chu akolchah beh in, kicha tah a chun pon noi in aum tan ahile, hiche pettah a chun room window ahung kihon chu polah lah a chun akijep tan ahinla, room window polah lah a akijep poh vang a chun Gigin a upa le anu le apa in vang apoh gin ho chu aja pha pon ahi. Gigin ja akichat val jeh chun, pen ding chu la anom kit pon. A u chu iti kaitho ding ati vangin, a un lah khu ahepon. Ama jong akichat lheh vang a chun, a imut lhah theilou jeh ahin, room sunga window hi kibon tup le, kakichatna themkhat phadom in tin, jan hi ki imut lha thei inte atin, ol ol a chun apon chu kicha sasan ahohdoh in, room window lang chu aga ven ahile, room window ave ve na chun, room window a kon a chun, mi khat in alu ahin suhdoh a, amit chang teni lele adoh a, amani umna lang, alupna lhon lang ahin vet chu amu mu chun, Gigin jong akichat val jeh chun, hapen a chun apeng in ahile, apen toh kitoh chet na chun, anu le apa le akoma a upan, ama pen kit ajah jeh a chun, alupna uva kon a chun ahung thoudoh in, Gigin a upa Thangboi chun anaopa chu aven ahile, kicha tah a alupna chunga ati kithing det det puma atou chu amun. Hichun Thangboi in jong, Boi, inati a kicha tah a lupna chunga nathodoh a natou ham, tin adong tan ahile, Gigin chun, Kakicha val e atin, akhut khat langa chun room window lang chu akoh in ahile, Thangboi jong akichat jeh chun, ol ol a chun akinung hei in, room window lang chu aga ven ahile, avet toh kitoh chet na chun, room window chu akihong pon, akibon tup chet in ahi. Hiche pet tah a chun anu le apa jong room sunga chun ahung lhailut chet lhon in, Gigin le Thangboi lupna chunga ana tou chu amun, anu le apan jong Gigin chu aven ahile, atahsa puma kithing lhah a, kicha tah a um chu amu mu a chun, anun jong, Thangboi, nanao hi ipi chang ham? Ibola kicha tah a lupna chunga tou ham, tin adong tan ahile, Thangboi in jong, He nu, kanao hi ipi chang a ham, amang seh a ham, ale ipi amu ham? Kicha tah in ahung peng in, kei jong kagin val jeh a katho kha a kavet le, kanaovin window lang akoh in, kicha tah in aum e, tia asei chun, anun jong, Boi, nao chu phaten lupsah o, amang seh a ahile, mu lou lou ding amu kha a, hitia chung peng khang pai pai hinte, nomtah in kichol lhon in atin, a room kot lhon chu ale khah peh lhon in, anu le apa jong room langa chun ale joh kit lhon tan ahi. Hichun Thangboi in jong anaopa koma chun, Boi, jing le kichep kit lhon ding ahin, jingkah itho vah lhon ngai e, hung o kichol ta hite atin, anao chu alupsah in, anaopa chu akol in, adip chu asitpeh in, akichatna a kon a chun Gigin chu ahung ol dom dom in, hetman louva chun ana imu lha lhon tan ahi. Hitichun, singkong vah vah hin, Gigin le Thangboi jong alupna a kon lhon a chun ahung kithodoh lhon in, jingkah adah ni apeh uva hin, Gigin chun anu le apa le a upa koma chun an ani apeh tah uva hin, jan nilhah a thilmu ho chu atah ahi dan asei tan ahile, anu le apa le a upa chun, Namang seh ahi boi, jan na imut teng hile, na u chu kol in lang, nomtah in imu lha jin, ahilouleh namang seh kit ding ahi. Chule thinglhang gam a ichen khah lou jeh uva hi, agam hi na umkhom khah lou hijeh a, namang u ase jeh ahi. Um um leu hen, ajou teng na imut u hung nom ding, agamsung jong nahung nopsah lhon ding, chule gam a jong navah thanom lhon ding ahi, tia athanopna lang lhon ho anu le apa in asei sei lhon phat na chun, Gigin chu akichatna a kon in, anu le apan athusei ho chu agel le, atha anom in, jan nilhah a thilmu ho chu ahaimil louvin ahi. Hitichun, bu aneh jou uva hin, anu le apa jong vaikon dinga hin akipatdoh kit got lhon tan. Thangboi anu in akipatdoh ding kon lhon a chun, Thangboi kom le anaopa kom a chun, Boi, nakichep ahi lhon jongle, vah gamlha lhon hih in lang, in vel in kom ho ahin kichem lhon in lang, nilhah le bu le me ana hon lhon u, atin ahile, Thangboi le Gigin in jong, Henge he nu he pa, in lang hung kile vah lhon u, atin, anu le apa jong avaikon doh lhon tan ahi. Hitichun Thangboi anu le apa apotdoh jouva hin, Gigin le Thangboi in jong insunga toh thei thei, insung ho suhtheng thei thei asuhtheng lhon in, abolchai lhon jouva hin, Gigin in jong a upa koma chun, Heo, tunlai ibol ding ho ibolchai lhon tan, kichem dingin pot ta hite, atin, a upan jong, Henge, gakichem lhon ta hite, atin, thanom tah chun alhaidoh lhon in, vadung langa chun ale jot suh kit lhon tan ahi. Vadung alhun lhon a chun, vadung ho a chun, jan hi a akichep lhon na a, likong ho a chun akichem lhon in, ai aman lhon jeh in, ai ho chu alha lhon jeh in ahile, akichep chu anopsah lhon val jeh in, phat cheh lam ahe man lhon pon. Nilhah ahi phat in Thangboi in jong, Boi, hung o kile hitin, an hon kit ta hite, atin, Gigin jong kipah tah in a upa nung chu ajui in, in langin akile lhon in, insunga chun toh thei thei atong lhon in, khat in an ahon lhon in, khat in insung ho asutheng lhon in, nomtah a chun anu le apa ahung lhun lhon ding angah lhon tan ahi. Nilhah khothim lhah jouva hin, anu le apa in ahung kile lou lai jeh chun, Gigin in jong a upa Thangboi koma chun, Heo, jan lhah a kathilmu chu kakhi acha mong mong e, amit jong alet dan dan, atin, kicha tah chun asei in ahile, Thangboi in jong, Boi, jan lhah a nathilmu chu atah nasei mong mong ham, ole namanga nathilmu ho atah a naledoh ham, tin adong tan ahile, Gigin in jong, Heo, atah kasei mong mong e, jan nilhah a chu kei jan tham mi kahi jeh chun, kajun ahung suhsuh a kachedoh le, jun kathah pet na chun, miche le mivah alegin kajah e, tia athilmu ho asei chai chun, Gigin a upan jong, Boi, achuti ahile, henu le hepa hin eini thusei eitahsan lhon lou ding ahin, tuni lhah le jan eimut lhah jou lhon hitengle, eini khang hitin, insunga hi ipi um mong mong ham, insunga mivah le legin najah chu atah ham, ngaina hite, atin ahile, Gigin in jong, Henge he o, ahivangin kakicha e, tin asei tan ahile, a upan jong, Boi, tuni lhah a atah nasei le, henu le hepa koma isei kit lhon ding, henu le hepa in khat beh beh in ahin tahsan ding, chutengle atah ham, atah lou ham, amanin hin khol tante, atin. Hitichun chomkhat chu anu le apa ahin ngah lhon in ahile, chomkhat jouva hin anu le apa jong in ahung lhung lhon tan. Gigin le Thangboi in jong anu le apa chu kipah tah in ana lamto lhon in ahi. Jan ahung hi lhah a, kho athim lhah jouva hin, amahon jong an aneh khom uvin, an aneh khom jouva hin, Gigin le Thangboi jong kichem dinga chun lupna lang chu ale jot kit lhon tan. Lupna chunga chun akichem khom lhon in, anu le apa a imut lhah ding chu angah lhon tan ahi. Hitichun phat sot tah akichep lhon jou, jan sot nung lang hin, anu le apa a imut lhah ding kon lhon ahin, Thangboi le Gigin in jong anu le apa a imut ding kon lhon tengle, anu in amani ahung vet lhon ding ahet lhon jeh chun, lupna chunga chun pon akikhu khum lhon in, anu in ahin vet lhon ding angah to gom lhon a chun, imut lhem chu abol lhon in angah lhon tan ahi. Hitichun, chomkhat jouva hin, anu le apa jong imut lhah ding ati lhon jouva hin, anu chun Gigin le Thangboi room a chun ahung lut lhon in, achate ni chu imut lha lhon tam ahung ve lhon in, room sunga kon a chun achate ni eimut lhah lhon phat ahin, room lang jon a chun akile doh kit tan ahi. Hitichun, Gigin le Thangboi jong anu apotdoh jou jouva hin, lupna a kon a chun pon ahohdoh lhon in, jan sot nunga anu le apa eimut lhah jou tengle, insunga mi cha le gin, mi poh gin ajah lhon ding chu angah lhon tan ahi. Hitichun, anu le apa eimut lhah jou ahet lhon jouva hin, Gigin in jong aupa koma chun, Heo, kakicha e, jan nilhah a kamupa chu ahung kit a ahile, nangin ve o, ken vang kavet ngam poi. Heo, kakicha val e, atin, aupa koma chun aseiyin ahile, aupan jong, Boi, hapau hih o, henu le hepa in a imut lhah lhon lou lai ahile, a in jah lhon ding ahi. Kicha lhon jongle hen, atah ham, atah lou ham, hetdoh chu angai e, tia asei chun, anaopan jong, Henge he o, avela kamu kit nom tapoi, atin, jan ahung sot chu angah lhon tan ahile, jan sot nung langa hin, imacha gin ajah lhon lou phat ahin, Thangboi jong a imut chu asuh lheh jeng tan, anaopa koma chun, Boi, nakhang manga namu bou hinte, kichol ta hite, atin, aupa chu a imu tan ahile, Gigin jong aupa a imut lhah a kon a chun, kichatna in adim in, imut lhah ding ati vang a chun, a imut lha thei mong mong tapon. Hiche pettah ahin, in ning langa kon a chun, mi khat poh the thu a ahung lhai gin chu, Gigin in ahin jah jah a chun, akichat toh ahile, apeh peh na chun, aupa chu akhut khat langa chun, asi toh athu in, Heo, heo, ahung ti, atin, aupa chu akaithou in ahile, aupan jong kho ahin hen, kho ahe he na chun, Boi, ipi nati kit tam, tin adong in ahile, Gigin in jong, Heo, thipchan in um o, in ning langa kona mi khat alhai lele gin khut najah lou ham, tin aupa koma chun asei tan ahile, aupa jong thipchan a chun lupna chunga chun atou lhan. Haipoh louva chun anaopa in asei, in ning langa kona mi khat in inpah avela akeng kholhah gin chu angai tan ahi. Hiche pettah a chun, in ninga kona chun mi khat poh the thu a, kino the thu a, alhai gin chu ahin jah jah chun, akichat toh ahile, Thangboi in ajah jah chun, anaopa koma chun, Tua hung lhai kho ham, tin adong tan ahile, anaopan jong, Henge, thipchan in um hite, atin, amani uchan jong thipchan a chun angai lhon in ahile, poh the thu a, mi khat in ninga kona inpang avel chu akhoh asa cheh cheh in, abang le poh the thu a chun, in ninga thil um ho jong achon poh lah lah jeh in, abang le hai the thu a chun, in ning langa chun alhai lele in ahi. Gigin le Thangboi jong akichat lhon tah ahile, Gigin in, Heo, kakicha val e, koima mo ahidem, tin adong tan. Hichun Thangboi in jong, Boi, kahepoi, chomkhat hi um phot phot lehen, ajou teng hung pha tante, atin, thipchan a chun mi lhai lele gin chu angah lhon tan ahile, hitia angai jing lhon lai hin, in ninga kona mi khat poh the thu a alhai gin jong ol ol a chun ahung pha hoi tan. Hiche pettah a chun Gigin chun aupa koma hin, Heo, ka e asuh val e, Ethah ning thah ding ham, tin atong tan ahile, a upan jong, Boi, tutah a iti na esuh ham? Potdoh lhon le hen, iboi lhon lou ding ham, tin chomkhat um phot phot tadiu, atin ahile, anaopan jong, Heo, koi anat toh ahile, ka im jong mong mong tahi e, che jeng nahite, tin. Hichun Thangboi in jong anao chu aven ahile, alungset jeh chun polanga chun pama che dinga chun athah tan ahi. Insung aphah lhon a, kot ahon toh kitoh chet lhon ahin, lha avah jeh chun amani ucha jong akichat lhon a chu themkhat khat a-ol dom in ahi. Hichun amanin jong in tom langa pam chena lang chu ajon suh lhon in, Thangboi in jong, Boi, hung kinodoh mo, ken polangin ngah nange, tin polanga chun angah in, anaopa Ethah chu angah tan ahile, hitia Thangboi in polanga anaopa angah pet tah ahin, aumna nung langa kon a chun mi khat ol ol a ama umna lang sanga ahung suh gin le, akeng kholah gin chu ahin jan. Hichun Thangboi in jong, ipi hidem, atin, akinung hei toh athoh a, anung lang avet toh kitoh chet a chun, anung langa chun koima ana um pon ahi. Hichun aman jong, ganhing themthem hinte, atin, athah a chun atou lha kit in ahile, atou lhah jou jou va chun anung chu ahung vat dehduh in, Thangboi in jong anung chu vat dehduh asah jeh chun, aga kinung hei a, anung laitah avet na chun, anung laitah a chun mi khat vom le lutna adin chu amu mu a chun, ama jong akichat toh ahile, pen ding atin ahile, apen got laitah a chun, anunga dingpa chu miphet kah louva chun asuhna khel louvin amang tan ahi. Thangboi jong akichat val jeh chun, anaopa koma chun, Boi, hung kinoh o, kakicha val e, atin, anaopa chu ano thoh thon, anaopan jong, Heo, kahung doh ding e, atin, chomkhat jouva chun anaopa jong ahung doh in, in langa kile ding ati lhon laitah ahin, amasang lang lhon chu aga ven ahile, amasang lang lhon a in langa mi khat ol ol a ache tou chu amun, amanin jong, Koi hidem, tutua in lang jon a khu, atin, gigin chun a u chu adongin ahile, a upan jong, Kahepoi, ajouva pama na um pet na chun, kanung laitah a mi khat dinga chu toh, tua ache tou pa khu kilou kasah e, tin. Hichun Thangboi le anaopan jong, in langa che tou ding ham, che tou lou ding ham, kichatna in athil mu lhon toh ahile, adim lhon tan ahi. Ahinla, in a ache lhon lou le, aboi cheh cheh ding ahe lhon jeh chun, Thangboi in jong anaopa koma chun, Boi, asuh suh suh tante, in a khun lhai lhon hitin, insung khu del jo ta hite, atin. Hichun amanin jong one, two, three asim lhon in, in chu thi del in adel tho lhon tan ahi. In aphah phah lhon a chun, kot kihong sa a dalhah lhon chu ana kibon thup chet tan. Hichun Thangboi le Gigin in jong kot chu ahong ding ati lhon in ahile, kot chu la ahong but mong mong lhon pon. Iti anu le apa asap lhon a, kot hon ding ati lhon vang a chun, kot chu la akihong chom pon. Insunga anu le apan jong Thangboi le anaopa pen git chu ajahpeh pon ahi. Hiti chun, chomkhat jouva hin Thangboi le anaopan jong anung lang lhon a kon a chun, mi khat kinuh thethu a, akah gin chu ahin ja lhon in ahile, Thangboi le anaopan jong kicha tah a chun, anung lang lhon chu aga ve lhon in ahile, lhavah noiya a in kompang lah uva mi khat avah lele chu ahin mu lhon tan. Hichun Thangboi le anaopan jong kicha tah a chun ave lhon in ahile, koi ahi la ahedoh thei lhon pon, amel la amu thei lhon pon. Apuma avom lhah jing jeh chun, Thangboi le anaopa jong akichat lhon val jeh chun, kot chu alo toh tho lhon in, kot chu ahong deh ti lhon in ahile, kot la ahong but lhon pon. Anao toh akitho lhon in, kot chu ati chu kai tan ahile, anah nah a chun kot chu akikai hong lhon in, insunga chun alhai lut lhon in, room sunga chun alhai lut pai pai lhon in ahi. Hiti chun room sung alut lhah jou lhon ahin, amani ucha jong room kot chu abon tup chet lhon in, lupna chunga pon akihu khum lhon in, akijam lha lhon in, kicha tah a chun haipoh ngam lou le uhpoh ngam lou a chun pon noi a chun aum khom lhon in ahile, hiche pettah a chun in ning a kon a chun mi khat ahai the thu le poh the thu a avah gin chu ahin jan. Thipchet in angai lhon in ahile, window umna ahung phah phah a chun mi khat poh the thu a avah gin chu athipchet tan ahi. Hiche pettah a chun window chu ol ol in ahung kihong in, window akihon doh jou jou a chun window chu acham cham a chun akijep poh lah lah tan ahile, Thangboi le anaopa jong akichat lheh lhon vang a chun vet ding chu la akicha kit lhon in, vet lou ding la alung atheh kit lhon in, hichun Thangboi in jong anaopa kom a chun, Boi, window a khu ipi mong mong ham, kahin vetna kot kahin kam ding ahi, atin. Hichun anaopan jong, Heo, jan nilhah a kamu bang bang chu kamu kit nom tapoi, kakicha e, atin. Hichun Thangboi in jong, Boi, ken hin ve nange, window chu ken hin bon nange, atin. Ol ol a chun pon chu ahah doh in, window lang chu agah ven ahile, avet toh kithoh chet na chun mi khat alu le le adoh a, amit chang le le adoh a, amit chang teni toh a, amani umna lang ahin vet amu mu a chun Thangboi jong akichat toh ahile, hapen a chun apeng in, apen toh kithoh chet na chun Gigin jong akichat val jeh chun a upa penna a kon a chun apeng pai pai in ahi. Thangboi le Gigin apen phat na chun anu le apan apen kit ajah jah lhon ahin, achate ni room lang chu adel lut lhon in ahile, Thangboi le Gigin kicha tah a ana um lhon chu amu lhon phat ahin, anu le apan jong Thangboi chu adong lhon in ahile, Thangboi in jong mi lhai poh gin le window a kon a mi khat in avet toh ahile, anao toh apa ma ache lhon na a mi khat vom le lutna amu dan ho chu anu le apa kom a chun asei tan ahile, anu le apa chun, Namang se lhon a ahi, nom in kichol lhon in, jingkah tho lhon bou, atin. Ahinla Thangboi le anaopa chun aha sei lhon val phat ahin, apa chun a imutna a kon a akhang mang a amu lhon ahisah jeh in, apa chu akilen ahinla, anu chun atoupin, Boi, atah nasei lhon ham, tin adong tan ahile, Thangboi le anaopan jong, Henge henu, atah kasei mong mong lhon e, kakicha lhon val e, nei umpi lhon tan, atin. Thangboi nun jong Thangboi le anaopa akichat ahet jeh chun, jan khovah ahile chun atou khovah pi tan ahi. Hiti chun jingkho ahung vah vah ahin, Thangboi le Gigin jong akithou doh lhon in, kichep ding ati lhon chang le alunggel lhon a chun, jan nilhah a athil mu lhon ho chu alunggel a chun akilang lhon chen, kichatna chun abom den lhon tan ahi. Hiti chun an aneh jou uva hin, Thangboi anu le apa jong vaikon lou thei ahi lhon lou jeh chun, vaikon dingin akipah doh kit lhon tan. Thangboi anu le apa apotdoh lhon jou uva hin, Gigin le Thangboi jong insunga chun kicha tah in aum lhon in, kichem jong kichem lhon ngam tapon. Gigin in a upa koma chun, Heo, henu le hepa koma hi iti isei lhon vangin, henu le hepa in ithilmu lhon ho hi atahsan mong mong lhon poi, tin asei tan ahile, Thangboi in jong, Boi, atahsan lhon ding ahi e, eini koma ima asei nom lhon lou jeh a, eini koma aseidoh lhon lou ahi bouve. Ipi hile, nilhah le seikit na hite atin. Nilhah ahung hi a, anu le apa kom lhon a seikal chu angah lel kit lhon tan ahi. Hitichun, nilhah a hin anu le apa kom lhon a hin, an aneh peh lhon a hin, athilmu chu asei kit lhon tan ahile, anu le apan jong amani thusei chu adonbut lhon tapon ahi. Hitichun, khojin lhah jouva hin, Thangboi apan jong, Thangboi le anaopa koma chun, Boi, lupna lang i kichem kit lhon to, tia asei lhon jouva chun, Thangboi le anaopa jong room sung langa chun alelut lhon in, room sunga chun akichem lhon in ahi. Hichun Thangboi apa jong, Thangboi anu koma chun, khosunga meeting tou ding ati uvin, kei kache inge, nang naote ni nangah in atin. Thangboi apa jong khosung lang jona chun ache tou tan ahi. Chomkhat jouva hin, Thangboi anu jong achanga mi panga atou pet tah ahin, a insah lang peh uva cheng upa pa chu ahungin, Thangboi nu koma chun, Boi, naphat phat nu hinam? Nachate ni le jan imu thei ji hinam? tin adong tan ahile, Thangboi anun jong, achate ni in jan cheh le achate ni in athilmu lhon ho chu aseipeh tan ahile, upa pan jong, Boi, nachate nin amu lhon ji ho hi atah ahi. Ken jong nachate ni a imut thei lou ding kahet jeh a, na in uva hi hung kholai leng kahi e. Masang lai hin, hilai khosunga kahung chenlut pat uva hin, chapang khat ahung gollhang til bep bep hi seingai lou tah khat hi aumin, ama hin khosunga thil le lo ho agu jin, hijeh a chu anu le apa in khosunga thil le lo ho agu ahet teng u hile avei lhon jin, insunga neh ding ape lhon ji pon, polangin jan khovah vah in agihsah lhon jin, jan khat hi ipi jeh hitam, tua nachennau mun a hin ana chesuh in, jan noiya chun haka in akap in, akap git hi khosung mipiten ajah vang uva hin, khosunga anu le apa in avei kit ahisah jeh uva, khosung mipite in donse louva anei le, jingkah a hin amun a hin ana kikhai lih e. Hiche ni a pat na chu lhagao hi ahung lang a, mi kon khat khat nin chapangpa ache le avah le akap gin aja ji uvin amu ji uve. Hijeh a chu nanaote ni jong hi asuhgenthei kha ahinte. Ipi hile, nachennau in hi kichondoh uvin lang, tua keiho insah langa khun hung kilhoh tou tauvo. Thangboi apa chu hetsah tou tin, upa pa jong in langa chun akile tou tan ahi. Upa pa apotdoh jouva hin, Thangboi anun jong achate ni in atah asei ahi dan chu ahin hedoh tan. Thangboi apa ahung lhun a kihoupi ding chu angah lheh lheh in ahi. Hitichun, jan sot langa hin Thangboi apa jong in lang ahung kile tan. Thangboi anu in Thangboi pa in ahung lhun lhun a chun, upa pan asei ho le achate ni in amu ho chu atah ahi dan aseipeh tan ahile, Thangboi apan jong, ipi hile, tuni lhah le atah ham, atah lou ham, jan hi tou khovah hitin, ngah na hite atin. Thangboi anu jong anom in, atah ahi ahilou hetchetna dingin tou khovah ding chu anom lhon tan ahi. Hitichun, mei akiti lhon in, jan chu ahin tou lhon tan ahile, jan sot langa hin in polanga kona chun chapang khat akap gin le apen gin ahin ja lhon in, Thangboi nu le pan jong thipchet in angai lhon in ahile, chapangpa pen gin ajah lhon chu athipchet kit tan ahi. Hitichun, chomkhat atou lhah lhon jouva hin, kining louva hin, pohthe thu le haithe thu a chun, mi khat hi in ning langa kona chun ahung lhai gin chu aja lhon in ahile, Thangboi anu le apa jong akin lhon val jeh chun, thipchet na chun, kicha tah le tija tah a chun angai lhon in ahile, pohthe thu a mi khat alhai gin le khosa aja lhon chu angai lhon in ahile, hiche pettah a chun khosa aja lhon jong ahung khohse cheh cheh in, in bang chu abang le avel jin, abang le in bang chu akhut jin, abang le in kot ho chu akibeng jin, abang le pohthe thu in in ning ho a chun alhai lele jin ahi. Thangboi nu le pa in jong, ajou le Thangboi le Gigin hi imu thei ta khante atin, achate ni room langa chun alut lhon in, achate ni imu lhon chu atoupi lhon in ahi. Khovah hile chun mi pen gin, mi lhai gin, bang kibeh gin, kot kibeh gin, angai khovah hil lhon in, khovah lhah ding kona hin mi pen gin, mi lhai lele gin ho jong athipchet tan ahi. Hitichun jingkah vah lhah lhah ahin, Thangboi apa in jong thil umdan dih thei asah lou phat na hin, khosunga lamkai ho le upa ho akihoupi in, achennau in mun chu dalhah ding ahin ngaito tauvin ahi. Hiche ni a pat na chun in mun chu ahin chon uvin, upa pa in sah lama chun in chu achon tauvin ahile, hiche ni a pat na chun thil gin hihen, pen gin ho ima ana ja ji tapouvin ahi. Chule Gigin jong jan cheh a jun thah a che ho le jan teng le kho ahet ji ho ahe ji tapon, jan chu nomtah in akichol thei ji tan ahi. Hitichun kum khat jou ho ahin, Gigin jong achanga agih phat na hin, jan khat hi matah a akichol in ahile, jan sot langa hin ajun ahung soh in, ajun soh a kona chun ahung khangdoh in ahile, ahung khahdoh toh kitoh chet na chun a room sunga window kihongsa a um chu ahin mun ahi. Thusim akichai tai. Aban ana ngah kit u hite. Nabonun mangpha.